Sa Facebook post na ini mababasaan pangapodan kan sarong salon owner sa Kamalig Albay. Matapos na masalisihan nin sarong nagsaginsagin na aplikante pagkamanikurista sa iyang pagsadiring salon kan nakaaging Lunes, Oktubre 9. Sigun sa biktima, Lunes kan magpasiring sa indang salon na nasa sentro sa Nakanbanwaan ang sospek na nagpabisto sa ngaran na Marilu. Dahil sa ipinahiling na tibay sa pagmamanicure, maging sa pag-foot spa asin pagmasahe, tulos da siyang nakumbinse asin kinuha bilang empleyado ang sospek, maski mayong ipigtaong dokumento. Istorya niya, Martes kan magpuon subot ang sospek sa trabaho. Dangan kan mahiling ang mga pre-lab dresses kan sa iyang aki sa salon, nagpresentar man dan sospek na ibebenta ini. Makalihis ang pirang minuto, nagpaaram na daan sospek na mauli. Alagad duminretso palan sa pigdadago sa nindang boarding house asin inapropitsaran ang pagkakataon na masalisiyan ang nagtuturog niyang aki. Alas 5 kan hapon, kan mari paro subuot kan sa iyang aki ang pagkakawara kan duang iPhone kaini, wallet na may laog na IDs, kwarta asin importanteng dokumento. Digdi naman niya naisip ang sospek, iyo mismo si Marilu dahil sa nawalat man nagamit kan sospek. Yaon po duman yung mga niya, personal documents niya. Tapos yung ibang mga ID. Kaso po, itiline po namin sa iPhone, yung sa location baga po. Di po nakaano po siya, naka-offline. Tapos pag tinatawagan, dahil namin na ako niyan, pudan. Aminado si Narcisa na nagtiwala siya tulo sa sospek. Maski kayan sa indang address, nabanggit niya man sa suminalisi sa indang mag-ina. Mag-ingat at saka wag basta-basta po tatanggap ng tao na hindi kilala. Hagadan po informasyon at saka ID, saka phone number. Kasi madami pong mga modus ngayon ng mga naglalakaw. Naipaabot naman ni Narcisa sa kapulisan ang insidente. Napadagos man ang pinagigibo ng investigasyon nga ni mapanimbag ang sospek. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya.